Dorng jienv mienh camv nor, mv zeiz dorng jienv mienh camv, ok, mbuo sienx gorngv naaic mv zeiz yaac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ga'nyiec yietc siouv, aav lamh yuoqv aqv, mv gaengh yuoqv dingc, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo nyei guanh zoqc nyei, mv baac mbuo oix jorm nyei. Se gorngv mbuo oix zoqc nyei jorm nyei naaic, mbuo mv zeiz yiem ga'nyiec bieqc daaih, yiem gu'nyuoz cuotv mingh. Se gorngv mbuo haih hnangv nor, bun mbuo jorm duqv lauh. Se gorngv mbuo haiz juangv, mbuo zorqv lu-siouv daaih zuqv jienv, fai zorqv lu-siouv daaih mbiorngz jienv fai suangx nor, mbuo zorqv suangx, zorqv lu-siouv cuotv mingh, jaiv guangc mingh nor, mbuo mv siouv mi'aqv. Weic zuqc mbuo bangc lu-siouv, mbuo bangc m'kuaaiv suangx. Mbuo se gorngv mbuo yiem gu'nyuoz jorm cuotv, jorm duqv lauh. Yiem gu'nyuoz jorm cuotv mingh duqv gauh go. Ih hnoi laengz zingh jiu-baang mienh gox, laengz zingh fin-saeng mbuo yaac duqv bun maaih qangx daaih taux daaih aengx taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie oix dorh mbuo nzuonx Janx-Taiv deic-bung. Mv zeiz gengh zinh nzuonx Janx-Taiv deic-bung. Oix dorh mbuo nyei nqorngv-famv nzuonx Janx-Taiv deic-bung. Jangx duqv wuov zanc mbuo maaih deix taux naaiv zaih deix nziouv deix. Jangx duqv wuov zanc wuov norm ziangh hoc mbuo mienh muoz daaih ndaangc mbuo fai mbuo daaih ndaangc mbuo mienh muoz. Maaih deix nor ninh mbuo oix mbuo jangx ninh mbuo. Maaih deix nor ninh mbuo oix mbuo mv dungx la'kuqv ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo oix mbuo mingh njien-youh nyei dorngx, mv dungx la'kuqv yie oc. Gorngv baac sortv mueic aqv. Liuz nor maaih deix ninh mbuo bun nyungc ga'naaiv bun meih zoux liouh mangc. Maaih deix ninh mbuo bun kuaaiv fangx. Se gorngv ninh mbuo maaih deix, maaih gengh wuov, ninh gorngv hoz deix dien nor, jaa-dingh hoz deix dien nor, bun diuh jiem limc meih, bun diuh buo limc meih. Fai se gorngv ninh mbuo za'gengh hnamv haic meih nor, mv daan gorngv buo limc meih, ninh bun jaangh limc meih, nyaanh diuh taux duqv naaic. Ninh mbuo zoux naaiv weic zuqc ninh mbuo oix bun meih jangx ninh mbuo. Mbuo mv buatc hmien mv baac mbuo zorqv naaic daaih tengx mbuo jangx mbuo, jangx duqv wuov dauh mienh hnangv nor. Ih hnoi mbuo jangx duqv mbuo oix taan nyei, jiex daaih faah hlaax wuov, wuov norm hoc dauh yie taan gorngv, Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc maaih mueiz. Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc maaih mueiz, gorngv zipv yietc liuz nyei maengc, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, caux zoux horpc Tin-Hungh. Ih hnoi nor mbuo mv guangc Tin-Hungh nyei maaih mueiz nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo maengc maaih mueiz, mbuo mv guangc naaic, mv baac mbuo aengx jaa deix dien, bun mbuo maaih mueiz naaic, mv gorngv minc zinh hnangv. Bun mbuo maaih mueiz norm maengc naaiv za'gengh maaih kuv siou liouh nyei mengh. Za'gengh maaih kuv siou liouh nyei mengh. Mbuo Janx faan daaih gorngv, definitely leaving a great legacy. Mbuo gorngv joux za'gengh naaic aengx jaa deix nie-songx. Nyungc zeiv, nyungc zeiv naaic daaih hiuv duqv example. Mv baac mbuo gorngv za'gengh kuv nyungc zeiv nor, a very great example. Mbuo aengx jaa norm nie-sou liuz nzunc aqv, o, mbuo haih dorh daaih longx aqv. Nzunc mbuo nyei siou liouh nyei mengh naaic za'gengh maaih kuv siou liouh nyei mengh. Siou liouh nyei mengh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo zoux nyei haaix nyungc? Mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo weic haaix diuc zoux? M'deix naaic yietc zungv benx siou liouh nyei mengh aqv. Mengh gorngv taux wuov norm ziangh hoc oix mienh jangx mbuo haaix nyungc, jangx taux mbuo nyei maengc haaix nyungc, mbuo zoux nyei, mbuo weic haaix diuc zoux, mbuo hnangv haaix zoux. Se gorngv mbuo yietc nyungc mv zoux nor, mienh cuotv norm mbuox mv nangc nzueic bun mbuo. Mienh gorngv heuc mbuo naaic ga'naaiv lueic. Mbuo yietc nyungc mv zoux nor, ninh mbuo gorngv mbuo ga'naaiv lueic. Mbuo maaih hnoi zoux gemh naaic, maaih hnoi mbuo Tin-Hungh heuc mbuo nyei mbuox nor, mbuo daaih zuqc mingh taux wuov. Mbuo mingh taux wuov, mbuo buatc naaic ninh mbuo nyei zouv-dauh, maaih deix nzueic deix, maaih deix mv nangc nzueic, maaih deix se jaaix deix, zanc deix nor. Mv baac ninh mbuo fiev jienv mbuox haaix norm ziangh hoc cuotv seix, haaix norm ziangh hoc nzuonx seix, maaih deix ninh mbuo fiev yietc liuz nzaangc. Hnamv nyei ong, gux, fai die, yietc liuz nzaangc hnangv. Mbuo hiuv duqv yietc liuz nzaangc naaic taan maiv nzoih m'dauh mienh nyei siou liouh nyei mingh. Mbuo daaih gorngv hnamv nyei, mv baac ninh yiem seix naaic ninh hnangv haaix nor hnamv, yiem seix naaic ninh hnangv haaix nor hinc ninh norm hnamv. Ih hnoi mbuo maaih yietc yiemc sou, yietc nyungc eix leiz, mbuo oix dengv i nyungc jienv nyei jauv. Mbuo koi mingh da'nyeic Ti^mo^tai da'1 zaang da'5 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai, se gorngv mbuo longc mbuo nyei mienh Ging-Sou nor, yiem 1764 wuov yiemc, wuov pin. Da'nyeic Ti^mo^tai da'1 zaang da'5 yiemc. Yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itc caux meih nyei maa, Yu^nitv, zien-zien sienx wuov nor. Yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Mv zeiz fienx bun taux Ti^mo^tai. Mbuo gorngv nor mbuo mingh wuov ndaangc nor mbuo aengx caaiv nzuonx da'nqaang, aengx cau nzuonx da'nqaang. Ninh gorngv taux Ti^mo^tai, meih, yie sienx, yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx. Jangx jienv waac ninh gorngv genuine. Genuine naaic hnangv jouh ninh mbuo zorc cie nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv mbuo maaiz nyei part la'haaix naaic zorc cie naaic. Maaih nyungc nor ninh mbuo gorngv original, zien nyei. Maaih nyungc ninh mbuo aftermarket. Ninh mbuo zoux daaih mv ndongc wuov mv baac haih zoux tengx naaic zoux duqv gong duqv nyei. Mv joux naaiv, Baulo gorngv naaiv, yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx, hnangv zinh ndaangc i dauh daa gux Lo^itc aengx caux meih nyei maa, Yu^nitv, zorqv daaih weic ih zanc meih taux naaiv norm bouc aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ka'bangc meih nyei maa, ka'bangc meih nyei daa gux nyei sienx fim linh jienv taux meih. Mbuo nyei siou liouh nyei mengh mv maaih nyungc-nyungc longx. Maaih deix mienh nyei nzamc taux wuov norm mbuox nor, liemh zeih nor, ciouv nyei mengh cuotv daaih beiv taux. Yie gorngv taux Hitler nor, haaix dauh hiuv nyei? Naaic mv zeiz gorngv maaih mengh longx nyei mienh. Naaic mv zeiz gorngv dongh mbuo gorngv zic duqv ceng nyei mienh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh zoux jiex daaih nyei hoic mienh, ziex baeqv cin ziex waanc nyei zuqc daic. Ih hnoi mbuo hnangv haaix nor haih za'gengh maaih kuv siou liouh nyei mengh? Maaih i nyungc. Kuv siou liouh nyei mengh oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Kuv siou liouh nyei mengh oix zuqc hnamv ganh dauh. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih camv. Yie mbuo kungx haih baeqc waac laengz zingh meih hnangv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv meih hnamv yie mbuo jiex ndaangc dongh yie mbuo hiuv duqv, hnamv jiex ndaangc dongh yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv, yie mbuo oix zoux horpc meih. Mv baac yie mbuo ndaangc oix zoux horpc meih, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei eix bun yie mbuo. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih zoux duqv horpc meih. Yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo maaih norm guanh camv deix zoux deix, mv baac yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo yaac maaih qangx duqv muangx Ziouv waac. Tov Ziouv meih ganh dorh yie gorngv nyei, yaac Ziouv yaac oix dorh ninh mbuo muangx nyei, yaac bieqc hnyouv, yaac tov Singx Lingh zoux gong yiem norm qongx, yiem norm qangx oc. Yie mbuo laengz zingh bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo ndaangc mbuo oix mangc deix i nyungc mbuo dengv naaiv, hnamv Tin-Hungh, hnamv ganh dauh. Mbuo zuqc nzuonx nqaang mangc 10 diuh lingc. 10 diuh lingc naaic mbuo hiuv duqv maaih 10 diuh. Jiez gorn wuov deix biei diuh ninh nyei eix leiz naaic bieqc ganh nyungc. Daauh diuh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic diuh, maiv dungx zoux fai baaix miuc-fangx. Da'faam diuh, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Da'feix diuh, dingh gong nyei hnoi zuqc dengv jienv cing-nzengc. Mbuo hiuv duqv deix biei diuh lingc naaic hnangv haaix nor? Biei diuh lingc naaic dengv taux mbuo caux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiu tong fai jiu zuoqc nyei jauv. Maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie maiv dungx baaix miuc-fangx, Tin-Hungh oix mbuo ganh baaix ninh. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox caux jienv dingh gong hnoi mbuo oix zuqc dengv cing-nzengc mbuo zaangc ninh. Mv deix naaiv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv, weic zuqc ninh oix mbuo ziepc zuoqv. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv naaic, mbuo nduov zuqc mbuo ganh. Camv nzunc nor mbuo oix zorqv Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih fai benx mbuo nyei spare tire. Haaix dauh niouv cie nor, ninh mbuo nyei cie wuov, ninh mbuo haaix cie zoh nor, corc horh maaih norm gorngv mbungh jienv. Mbungh jienv taux nyei ziangh hoc, se gorngv wuov norm cie ninh ziouc bouc tong fai hnangv nor waaic fai naaiv nor, mbuo zorqv daaih fapv jienv an jienv, longx mi'aqv. Dorh mbuo mingh taux dorngx. Mbuo camv nzunc naaiv mbuo dorh Tin-Hungh daaih benx spare tire. Yie oix duqv naaiv, Tin-Hungh aac, norm zoqc yie qiemx zuqc meih, yie zorqv naaic fapv jienv duqv mi'aqv, duqv ziangx liuz an jienv. Mbuo la'kuqv dongh mbuo wuov zanc mbuo gorngv yie hnamv Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv dongh mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh weic haaix diuc. Yiem da'hmz mingh taux da'ziepc wuov diuc, da'hmz wuov diuc lingc, oix zuqc tongx nimc diex maac. Da'luoqc, maiv dungx daix mienh. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Da'betv, maiv dungx zoux zaqc. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Da'ziepc, maiv dungx mauv fai mueic jieqv. Yiem da'hmz mingh taux da'ziepc naaic hnangv, caux ganh dauh jiu tong. Wuov deix jiez gorn da'feix, biei diuh wuov caux Tin-Hungh. Mv deix yiem da'hmz mingh taux da'ziepc caux mienh muoz. Hnangv haaix nor? Naaiv benx caangv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei nor mbuo mv caangv, zeiz nyei haac. Da'hmz mingh taux da'ziepc naaic mbuo caangv nyungc, oix zuqc tongx nimc, mbuo caangv taaih ginx nyei jauv. Mbuo mv tongx, maiv tongx nimc domh mienh nor mbuo caangv taaih ginx nyei jauv. Maiv dungx daix mienh da'luoqc. Se gorngv mbuo zoux naaic nor, mbuo caangv mienh nyei maengc. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Se gorngv mbuo zoux naaic nor, mbuo caangv mienh nyei cai-doix. Da'betv, maiv dungx zoux zaqc. Se gorngv mbuo zoux naaic nor, mbuo caangv mienh nyei jaa-dingh. Da'juov, maiv dungx zoux zorng-zengx. Mbuo zoux naaic nor, mbuo caangv mienh nyei kuv mengh dauh. Da'ziepc, maiv dungx mauv fai mueic jieqv. Mbuo caangv mienh nyei, dongh mbuo mv maaih wuov. Yietc zungv bun cing gorngv mbuo nyei jiu tong caux mienh. Wuov zanc maaih dauh ninh mbuo nyei njaaux leiz fin-saeng gorngv taux leiz. Ninh daaih taux da'yietv yiemc naaic Yesu, Yesu, mv deix leiz naaiv haaix diuh gauh longc jienv jiex? Haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu bieqc hnyouv ninh naaic naaic weic haaix diuc. Mbuo mangc Yesu dau nyei waac. Mbuo mangc mbuo nyei zeiv wuov dauh wuov, Maako 12 zaang 30 mingh taux 31, hungh hec bieqc hnyouv gorx, Yesu gorngv liuz, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Aengx 31 ninh gorngv, da'nyeic diuh leiz se hnangv naaiv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh leiz gauh longc jienv jiex naaiv deix i diuh aqv. Yesu, wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng naaic yietc joux, Yesu zorngv deix i diuh dau. Naaiv bun cing gorngv, se gorngv naaiv benx deix, naaiv benx zorng-zengx gorngv meih za'gengh hnamv Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo mangc wuov, longc nzengc hnyouv. Kuv siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh, da'yietv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv. Haaix dauh fiev sou naaiv, norm ziangh hoc Tin-Hungh dorh haaix dauh fiev sou naaiv, mv zeiz caqv-bouc. Maiv zeiz caqv-bouc zorqv longc nzengc hnyouv ndaangc. Ninh mbuo oix fiev hnyouv duqv nyei, ninh mbuo oix fiev longc qaqv, longc cong-mengh, longc za'eix duqv nyei, mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh fiev oix zuqc longc nzengc hnyouv. Longc nzengc hnyouv. Mbuo zorqv naaic hnyouv. Mbuo haiz mienh gorngv, gorngv maaih yietc dauh m'sieqv dorn ninh wuov faaux sin, maaih gu'nguaaz mienh gorngv, mv gaengh ziangh mienh nyei ziangh hnyouv. Mba'nziu, mbuo ninh nqa'haav ninh mbuo mingh morz ninh mbuo janx jatv nor mangc gaax mba'nziu zoux gong fai zoux gong hnangv loz nyei fai. Hnyouv caux mba'nziu. Nzunc baav mbuo dorh deix i joux naaic, mbuo longc tiuv deix. Mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv, mba'nziu caux hnyouv naaic, mbuo haih hungh hec zorqv daaih bun nqoi daaih hnamv, bun nqoi daaih longc. Mba'nziu tengx mbuo nyei sin cui nziaamv la'haaix, tengx mbuo haih duqv ziangh. Mba'nziu tengx buonv-sin ziangh. Mba'nziu tengx buonv-sin ziangh. Hnyouv tengx dorh mbuo yangh. Mba'nziu tengx buonv-sin ziangh. Hnyouv tengx dorh mbuo yangh. Se gorngv mbuo haaix nyungc mbuo zipv daaih hnyouv naaic, hnangv haaix nor? Dorh mbuo yangh longx, dorh mbuo yangh waaic, dorh mbuo yangh dorngc. Dongh naaic aqv. Camv nzunc nor mbuo kungx guaix mbuo nyei buoz fai m'zing fai zaux. Gengh zien naaic mbuo horpc zuqc guaix naaic mbuo guaix mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc haaix nyungc benx la'haaix nor, wuov zanc fu'jueiv naaic loz-hnoi nor mbuo oix mangc janx-daic nangx nyei. Oix mangc janx-daic nangx, mbuo mangc liuz nor maaih deix yaac gamh nziex nor mbuo bungx fingx jienv nor, mbuo oix mangc nyei mv baac mv oix mangc. Naaic haaix nor, mbuo nyei m'zing naaic mv zeiz gorngv nor zoux bun mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo zoux longx, mienh gorngv, O, ninh buoz longx haic niaa. O, ninh nyei nzuih gorngv waac longx, hnyouv longx. Mienh gorngv hnyouv longx, ninh mbuo zorqv meih hnyouv naaic an jienv benx yietc norm kuv mengh. Fai se gorngv zoux mv benx nor gorngv hnyouv cunv. Dorh meih hnyouv daaih gorngv aqv, mv zeiz dorh meih nyei nzuih gorngv, mv zeiz dorh meih nyei buoz gorngv. Cong-Mengh Sou zungv mbuox ndaangc mbuo nyei. Cong-Mengh Sou gorngv, da'4 zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim gauh longx, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Haaix nyungc longx nyei ciouv nyei, maaih yiemc sou ninh gorngv taux cuotv nzuih naaic yiem hnyouv daaih. Camv nzunc naaic mbuo gorngv nor, maaih deix mbuo gorngv liuz gorngv, Oh, sorry, nzunc baav duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih baac baac zoux naaic nor, mv zeiz sorry aqv. Sorry naaic hnangv mbuo gorngv nor, hungh hec jaiv sin nyei waac. Zeiz nyei, mbuo caux bouc haih zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo caux bouc zoux daaih zoux dorngc wuov hnangv loz nor, naaic mv zeiz, naaic baac baac liuz mbuo dorh jaiv sin nyei waac daaih hnangv bandage nor, mbuo gaatv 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 liuz, liuz zorqv bandage naetv hnangv, yietc liuz naetv mv baac naetv longx taux gorn. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo hnamv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv hnamv, weic zuqc longc, mv maaih longc nzengc hnyouv naaic, zoux mingh mv duqv. Mbuo dorh mbuo nyei cie mingh zorc, janx zoux dangh hnangv, zoux buonc hnangv, ninh gorngv, Yie haiz lueic, mv oix tengx meih zorc aqv. Hnangv haaix nor? Jiez gorn yie oix zorc nyei, mv baac naaiv haaix zoux gorngv haiz lueic nor. Mbuo mingh paaix, mbuo mingh morz, janx gorngv zuqc paaix nyei. Naaiv oix zuqc paaix nor, lauh nyei, paaix dangh ninh gorngv, Yie buoqc zaux nyuiz haic nor, yie mv paaix nor. Wuov zanc mbuo fu-zoux, mbuo mv gorngv haih zoux buonc, zoux taux ndaamv-jauv liuz dingh aqv. Tin-Hungh zungv bun norm zingh nyeic mbuo. Se gorngv zingh nyeic oc, ninh zungv njoux mbuo yiem douz mbietc nyei dorngx cuotv daaih. Ninh mv daan gorngv naaic hnangv, ninh aengx bun Singx Lingh hnoi-hnoi dorh jienv mbuo. Liuz mbuo corc la'guaih, mbuo maiv haih longc nzengc hnyouv. Mbuo zoux deix, haaix zanc mbuo kouv deix, mbuo haiz, ih guai lorngx njiec naaiv, cuotv naaic haaix zanc maaih nyei. Dorngc mi'aqv. Cuotv naaic mv zanc-zanc maaih. Leiz-baaix dorngh zanc-zanc maaih nyei. Cuotv naaic mbuo naaic church naaic leiz-baaix dorngh. Se gorngv maaih deix zoux gorngv nor, mbuo ganh zorqv mbuo ganh cuotv mingh. Mbuo zorqv mbuo ganh cuotv nor, mbuo kungx gorngv cuotv naaic haaix zanc maaih nyei. Mbuo gorngv dorngc leiz-baaix dorngh haaix zanc maaih nyei. Cuotv naaic mbuo, cuotv naaic benx sienx nyei mienh, sienx Giduc mienh naaic ninh mbuo heuc cuotv. Mbuo bieqc hnyouv yietc norm nyungc zeiv, mbuo nyei hnyouv, longc nzengc hnyouv benx hnangv mbuo steering wheel nor, hnyouv cie naaic. Se gorngv mbuo guinh deix mingh wuov bung nor, ninh daaih dorh mbuo mingh wuov bung aqv. Mbuo nyei hnyouv mbuo jienv deix fai mbuo ei deix wuov bung nor, ninh daaih dorh hungh hec dorh mbuo mingh nyei. Hnangv nor, kuv siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv hnamv. Jiex mingh, kuv siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc za'eix. Mbuo haaix dauh zueiz jienv naaiv maaih za'eix nyei. Za'eix longx deix, mv longx deix. Za'eix gengh mbuo tengx duqv deix, mv tengx duqv deix. Mv baac Tin-Hungh gorngv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Mbuo longc nzengc za'eix hnamv ninh nor, haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc lorz za'eix daaih za'gengh dorh mbuo mingh taux daaih buoqc zaangc ninh. Camv nzunc nor, mbuo haiz aqc deix dien nor mbuo sueih binc aqv. Naaic mv zeiz longc nzengc mbuo nyei za'eix. Mbuo longc nzengc za'eix naaic za'gengh beiv taux mbuo haaix nyungc mbuo za'gengh oix duqv haaix nor, maaih deix nor mbuo zuqc lorz mv duqv za'eix fai noic mv duqv nor, mbuo mingh lorz ganh dauh tengx mbuo. Bun cing gorngv mbuo za'gengh longx nzengc za'eix haih noic duqv naaiv taux. Yie hiuv duqv 9 hlaax, 10 hlaax naaiv benx jienv nyei bun dauh baav mienh. 9 hlaax 10 hlaax weic haaix diuc? Yie caux maaih dauh janx zoux gong nor, ninh caux gorngv taux norm ziangh hoc nor, maaih deix ninh zorqv ziangh hoc cuotv. Yie gorngv, Meih mingh nor, meih maaih ziangh hoc nor zorqv cuotv maah. Ninh mingh wuov, mingh lorz orv, mingh lorz lai nor. Yie gorngv, Meih mingh duqv leiz nor, yie mbuo gorngv taux meih haiz jiex joux nyanc percent wuov nor. Ninh gorngv, O, meih yaac hiuv nyei. Yie gorngv, O, yie hiuv nyei lorqc. Ninh gorngv taux nyanc percent nor, ok. Yie gorngv, Naaiv mv zeiz gorngv maaic cie nyei nyanc percent naaic. Nyanc percent naaic beiv taux mbuo dorh yie mingh maah. Yie caux mbuo mingh, yie nyanc percent aqv. Meih yaac mv maaih tax, yaac mv maaih license, yaac mv maaih congx. Nyanc percent naaic meih caux doic. Meih caux doic, meih gan doic. Meih mv zuqc maaih nyungc cuotv nyungc longc nzengc za'eix aqv. Yie daaih bieqc cie, I walk and go, I ride and go. Wuov nzunc naaiv meih mingh aqv. Taux ziangh hoc nor, ninh mbuo buonv duqv, ha ha ha, baaix ba'zamv mbiaangx biangh nqoi. Ninh mbuo buonv duqv ziangh hoc nor, yie caux jienv mingh mingh, yie maaih buonc duqv jienv nyei percent. Yie mv zuqc longc nzengc za'eix. Yie caux mbuo mingh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih longc za'eix benx Giduc mienh. Mbuo nyei die daaih, mbuo nyei maa daaih, mbuo daaih, mbuo daaih weic mbuo. Mbuo longc percent naaic buonv orv nziex duqv nyei. Mv baac Giduc mienh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, haaix dauh buoqc zaangc, haaix dauh longc hnyouv, longc hnyouv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, mbuo zipv Tin-Hungh fuqv. Mbuo oix mingh haaix norm dorngx, oix zipv haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc, mbuo haih daav duqv za'eix nyei. Mbuo zuqc haih cuotv, mbuo lorz duqv jauv cuotv nyei. Yie mbuo biauv zoux nor, yie mbuo wuov oix longc deix mv diuh leiz mbuox dauh dorn. Maaih nzunc baav nor, mv oix mingh zoux leiz-baaix. Mbuo maaih i diuh leiz, mbuo mv mingh zoux leiz-baaix naaic, da'faanh mbuo mv longx, fai mbuo out of town. Dongh naaic hnangv. Se gorngv meih daaih longx nor, meih mv longx nor, meih mv zeiz gorngv cuotv mangc TV fai nyienz game, mv zeiz. Meih mv longx nor za'gengh mv longx. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau nor, mbuo za'gengh mingh haaix ndau nzuonx hingh dongh naaic hnangv. Se gorngv mbuo bun njapc qangx gorngv mv longx la'haaix nor, o, nyei wuov nqorngv mun deix fai ga'sie mun deix nor, hungh hec bun ninh mbuo janx aqv. Hungh hec janx nor, mun naaic nor, dangh yietv taux zoux leiz-baaix baac ziangh hoc longx aqv. Hungh hec bun mbuo janx. Hnangv nor mbuo se daaih gorngv, cuotv liuz meih mv longx, cuotv liuz mbuo out of town, mbuo daaih zuqc zoux leiz-baaix nyei. Mv zeiz hnangv nor naaic, mbuo maiv zeiz longc nzengc za'eix. Da'faam, longc nzengc cong-mengh. Cong-mengh caux wuonh zaang peux diqv dien nyei. Mbuo haaix dauh yaac mbuo gorngv longc nzengc cong-mengh. Wuonh zaang naaic mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo dorh wuonh zaang daaih longc duqv horpc nor, benx cong-mengh. Maaih deix ziangh hoc nor, mbuo mv bieqc hnyouv nyungc nor, mbuo mingh lorz ganh dauh daaih, ninh mbuo tengx mbuo, mbuox mbuo, mv baac mv zeiz gorngv longc duqv zuqc nyei wuonh zaang nor, mv zeiz cong-mengh nyei waac. Bun ninh mbuo aengx dorh daaih, aengx dorh mbuo yangh dorngc jauv daaih wuov nzunc naaiv, mbuo nyei sic naaic faix nyei, mv baac zoux gau benx gauh hlo mi'aqv, weic zuqc naaiv mv zeiz cong-mengh nyei waac. Kuv siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc cong-mengh hnamv. Mbuo mv zuqc maaih PhD, mbuo maaih GOD duqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo longc naaiv za'eix, longc naaiv cong-mengh zorpc jienv mbuo wuonh zaang wuov, tengx duqv mbuo haih bieqc hnyouv. Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo jangx taux nyei, mbuo mv gaengh zoux nyei, ninh zungv hiuv. Bun cing gorngv mbuo oix zuqc longc mbuo nyei wuonh zaang zoux duqv horpc. M'sieqv dorn maaih dauh doic nor, ninh nyei nauz, ninh nyei nauz nor, ninh mbuo mingh hoqc sou nor, hoqc duqv hlang nyei, duqv degree daaih peux ndie. Peux ndie, chemistry la'haaix nor, peux, haih peux longx aqv. Mv baac norm wuonh zaang ninh dorh mingh peux dorngc, peux daaih dorngc leiz nyei ndie. Haih peux nyei, ninh wuonh zaang longx nyei, mv baac dorh mingh zoux mv zeiz peux duqv zuqc nyei ndie. Mbuo maaih wuonh zaang, maaih deix haih dorh daaih longc duqv zuqc, maaih deix dorh daaih longc daaih hoic fai zoux daaih hoic, mv daan gorngv hoic mbuo ganh hnangv, mv baac aengx hoic ganh dauh. Mbuo maaih nyei cong-mengh wuonh zaang dorh daaih longc weic Tin-Hungh. Mv gunv hnangv haaix nor, mv zuqc gorngv ginx dauh oix zuqc faaux mv jiex, mv zuqc gorngv ginx dauh oix zuqc zoux daaih wuov nqaeqv yiem nqaengc nyei dorngx. Mbuo yiem mbueix nyei orn hnyouv, yiem mbueix nyei tengx mienh, naaic yaac benx kuv siou liouh nyei mengh. Wuov zanc naaiv caux zanc yie mbuo, zanc caux naaiv yie mbuo mingh zoux gong nor, maaih deix zunv ziangh hoc daaih mingh nyanc la'anx. Nyanc la'anx nor, yie mbuo zanc, yie mbuo nyanc daaih nor, yie mbuo hopv wuom. Gorngv yie mv hopv naaiv nor, dauh jiex muangx daaih ninh goiv tengx mienh dinh. Mv siangx zeiz. Yie mbuo nyanc jienv hnaangx nor, ninh jorqv naaic deix don jienv. Yie nyei daaih hopv aqv. Hopv naaiv daaih janx taux naaiv dinh nyei. Janx taux naaiv daaih dinh nyei. Yie gorngv zanc meih hopv meih nyei maah. Hopv liuz meih nyei naaiv dangh nor maah oc. Janx taux dinh aqv. Hopv liuz dangh janx taux daaih dinh aqv. Se gorngv mbuo nyei fuqv Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo mv daaih yietc liuz don jienv wuov, mv dox yietc deix, mv bun yietc deix cuotv, ninh yietc liuz mv daaih dox aengx dinh aqv. Se gorngv mbuo za'gengh dox hopv camv haic nor, yie zungv heix wuov dauh janx zungv bun picture yie. Se gorngv mbuo gengh longc blatc camv haic fai nor, mbuo mv dungx nzauh gorngv haih nzengc. Mbuo mv dungx nzauh gorngv haih nzengc weic zuqc se gorngv mbuo za'gengh hopv maac haic nor, ninh daaih zorqv picture don jienv mbuo, haaix zanc mbuo longc mbuo ganh tengx mbuo ganh. Tin-Hungh nyei fuqv naaic, Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo maiv longc maiv nzengc. Mbuo longc mv nzengc. Mbuo kuv siou liouh nyei mengh naaic mv daan gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, mv baac zuqc longc nzengc qaqv. Longc nzengc qaqv naaiv nor, longc nzengc qaqv nor, yie haiz maaih loz-hnoi mienh gorngv joux mv duqv gorngv jaiv fai gorngv zien gorngv oix duqv naaiv oix zuqc longc qaqv naaic. Bun cing gorngv meih oix zuqc njiec buoz. Meih oix zuqc njiec buoz, meih za'gengh oix zuqc cuotv deix qaqv. Dorn fuqv youz caux yie loc caux ninh gorngv jatv nor, ninh gorngv, maiv jouv waac nor, ninh gorngv, You find you eat, I find I eat nor. Ninh gorngv cengx meih hnamv mv zeiz meih haaix dauh lorz bun meih nyanc nyei, meih gorngv zeiz nyei, meih lorz meih nyanc, yie lorz nyanc. Mbuo lorz mbuo ganh mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo ganh dengv Tin-Hungh, mbuo oix zoux horpc, mbuo oix hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc longc nzengc qaqv. Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv mbuo kungx gorngv hnangv, mbuo mv ei jienv zoux naaic, maiv lamh longc. Mbuo haiz camv dauh hungh hec gorngv waac nyei, gorngv daaih kuv muangx nyei, mbuo mienh mienh gorngv, gorngv biangh gorngv biouv naaic zeiz hnangv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc meih gorngv biangh gorngv biouv. Tin-Hungh qiemx zuqc meih ziangh biangh ziangh biouv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ziangh biouv, mv zeiz gorngv biangh gorngv biouv. Bun cing gorngv mbuo nyei maengc hinc. Jangx zuqc yiem loz Ging-Sou wuov, Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo wuov deix I^saa^laa^en, ih hnoi meih dingc, meih ginv, mangc gaax meih oix hnamv haaix dauh, meih oix fu-sux haaix dauh, mv baac yie caux yie nyei biauv zong, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo ganh dingc, mbuo ganh ginv, mbuo oix za'gengh longc nzengc qaqv fai mbuo la'guaih mienh buatc nor mbuo mingh hnangv. Mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv norm qongx, mbuo benx yietc dauh bieiv. Maaih deix mbuo zoux bieiv yiem naaiv jiu-baang, maaih deix mbuo zoux bieiv yiem mbuo biauv zong. Naaiv gamh nziex nyei waac mv baac zuqc gorngv nyei. Taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh naaic gaax meih hnangv haaix dorh meih hmuangv doic. Meih hnangv haaix dorh meih jiu-baang, meih hnangv haaix dorh meih jiu-baang. Weic zuqc naaiv benx maiv oix muangx nyei waac, maiv oix haiz nyei waac, mv baac zien waac. Meih hnangv haaix dorh meih jiu-baang, meih hnangv haaix dorh meih hmuangv doic. Meih dorh ninh mbuo gorngv longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh fai? Fai mbuo gorngv, leiz-baaix dorngh haaix zanc daaih mingh duqv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo dengv zuqc, mv zeiz gorngv longc nzengc wuov joux wuov, mv zeiz gorngv oix kuv siou liouh nyei mengh wuov joux. Mbuo hiuv duqv zorqv deix biei nyungc daaih dengv, Yie oix dorh mbuo jangx taux yietc norm cie nyei, biei norm cie. Biei norm cie naaic se gorngv meih maaih jienv deix biei norm cie zoux gong nor, haih mingh duqv aqv. Zoux duqv mingh aqv, mingh duqv taux dorngx aqv. Se gorngv maaih norm fai i norm mv zoux gong nor, meih maaih deix la'nyauv aqv. Aqc duqv bun meih aqv. Mbuo mv maaih longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Wuov nzunc aqv, zoux daaih mv haih bun mbuo hinc, mbuo za'gengh maaih kuv siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv mv deix biei nyungc liuz, bun cing gorngv mbuo za'gengh zuqc fungx nzengc mbuo hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv. Da'nyeic kang bun cing gorngv mbuo zuqc hnamv ganh dauh. Mbuo hnamv joux naaiv, mbuo loz-hnoi mbuo mv nangc gorngv. Ih zanc mbuo gorngv nyei, mbuo mv baac zuqc faix fim gorngv. Mv baac hnamv naaic ninh mbuo gitc waac naaic maaih buo nyungc eix leiz. Hnamv naaic maaih buo nyungc eix leiz. Da'yietv wuov ninh gorngv, hnamv naaic beiv taux hnamv, hnamv cai-doix. Hnamv cai-doix, janx heuc eros. Dangh mbuo gorngv muonc deix. Da'nyeic wuov, hnamv, hnamv a'nziaauc doic, philia. Da'faam, hnangv Giduc nyei hnamv, agape. Mbuo mangc deix buo nyungc mbuo zuqc hnamv naaic, maaih deix hungh hec mbuo gorngv naaic, mbuo mv nangc mangc longx deix ninh mbuo nyei eix leiz nor, Oh, I love my car. Yie hnamv nyei cie. Mbuo oix mbuo cie fai mbuo za'gengh haiz wuov nyunc haic mbuo cie nor, mbuo gorngv, I love my car. Mbuo gorngv guenx nyei aqv. Hnangv wuov dauh dorn nor, ninh nyanc ga'naaiv kuv deix gorngv, I love this. No, you don't. Ninh za'gengh yie hnamv naaic, mbuo gorngv guenx mingh nor nzunc naaic, mbuo mv jangx taux ninh nyei eix leiz. Daauh joux eros. Eros nyungc hnamv naaiv yiem i hmuangv ninh mbuo nyei wuov hnamv. Dongh ninh mbuo wuov i hmuangv juangc jienv nyungc naaiv, mv maaih haaix dauh haih taan duqv bun ganh dauh. Ninh mbuo nyei, dongh wuov ninh mbuo laanh taaih laanh, laanh nyunc laanh, mv deix naaiv eros nyei hnamv. Nyungc hnamv naaiv, ninh mbuo gorngv taux cai-doix nyei hnamv. Ndaangc mbuo dorng jaa, ndaangc mbuo dorng jaa naaic, mbuo dorng jaa naaic mbuo maaih mbienx doic, taaih doic, nyunc doic, tengx doic, ceix doic, mv duqv la'kuqv, orn hnyouv doic. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo gorngv, se gorngv maaih dorng jaa daaih, mbuo dorng jienv jaa nor, mbuo oix dorh mv deix daaih tengx mbuo ceix mbuo jaa. Mv baac maaih deix nzunc baav nor, haih buangh zuqc naaiv. Mv maaih deix hnamv aqv, mv maaih deix mbienx doic ceix doic, nzunc mbuo daanh doic, nzunc mbuo ki doic, ninh mbuo aengx mv maaih en-zingh bun doic. Aengx jiex mingh, maaih deix mbuo laanh zanc laanh, zoux bun mbuo norm ziangh hoc nor, mbuo nyei norm wuov zanc gorngv hnamv, mbuo ganh caux mbuo cai-doic hnamv nor, zoux gorngv zanc naaiv benx, janx gorngv ประสาท nor, crazy, janx gorngv crazy cycle. E^fe^so da'hmz zaang 33 yiemc wuov ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aac, hnamv meih nyei auv. Zoux auv nyei mienh aac, taaih meih nqox. Naaiv hnangv nor gorngv, mbuo m'jangc dorn qiemx zuqc taaih. M'jangc dorn qiemx zuqc taaih, m'sieqv dorn qiemx zuqc hnamv. Naaiv hnangv nor, qiemx zuqc hnamv nyei eix leiz naaic, mv zeiz gorngv hnoi-hnoi maaiz jienv biangh bun ninh. Qiemx zuqc hnamv naaic nzunc baav mbuo nyei waac bun cing gorngv, meih mv zuqc nzauh, yie naaic haaix zanc yaac haih tengx bun meih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yie benx duqv yietc norm, yietc diuh domh dongc, wuonv nyei dongc, maaih haaix nyungc meih haih buangc duqv yie. Naaic sieqv dorn qiemx zuqc nyungc. M'jangc dorn naaiv ninh mbuo qiemx zuqc taaih ginx nyei jauv. Se gorngv m'sieqv dorn zoux daaih haaix nyungc daaih bun ninh mbuo mv maaih benx hinc taaih ginx nor, wuov nzunc naaiv mun ninh mbuo nyei hnyouv. Taaih ginx aqv nor, nzunc baav se gorngv mbuo mv taaih ginx mbuo m'jangc dorn nor, mbuo zorqv ninh nyei gong-mengh, gong-bou. Mbuo hnangv nor caangv nor, haih zoux dorngc jauv. Mbuo jangx zuqc yiem E^nden Huinx wuov, horpc zuqc Haawaa buangh zuqc naaiv, se gorngv ninh mbuox Aa^ndam, Aa^ndam, meih mv dungx daaih oc, maaih daaih lov nor. Mv baac Haawaa ninh ganh, yie ganh dingc duqv nyei, yie ganh make decision duqv nyei. Mbuo maaih nduov m'jangc dorn fai zoux bieiv, mbuo oix zuqc bun ninh za'gengh zoux bieiv. Mbuo mv zeiz gorngv bun ninh zoux bieiv, taux mbuo oix zoux bieiv nor mbuo oix caaiv. Yie mbuo biauv zong nor, wuov dauh dorn nor ninh hlo deix ninh haih caux mbuo nyienz, nyienz deix. Ninh naaic liemh dauh mv duqv nor ninh naaic dauh nyei. Ninh maaih deix nor ninh naaic, naaic liuz ninh maa, longc hnyouv, maa gorngv la'haaix liuz nor, ninh aengx daaih naaic yie la'haaix. Liuz nor yie mbuo nqa'haav yie mbuo cuotv diuh leiz. Yie mbuo cuotv diuh leiz nor yie gorngv, yie naaic president, yie naaic president. Ninh gorngv, maa, ninh gorngv maa naaic vice president. Ninh gorngv yie naaic haaix nyungc nor, ninh gorngv, yie gorngv meih naaic junior president. Mbuo mv gorngv nor daaih ninh laaic duqv mbuo laaic mangc ninh aiv haic nor. Ninh gorngv liuz daaih ninh naaic gaax, naaiv yie haaix zanc yaac duqv zoux president? Gorngv meih longc auv nor meih duqv zoux president, meih auv duqv zoux vice president. Gorngv liuz ninh klo. Liuz maaih haaix nyungc nor yie mbuo, ninh naaic zanc ninh hiuv aqv. Ninh mv oix, ninh hiuv duqv yie mbuo mv oix, mv eix naaic jauv nor ninh mv zuqc naaic, zuqc naaic naaic maaih vice president caux president. Ninh naaic ninh junior president, maiv haaix nyungc gorngv. Bun cing gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei gong-mengh, haaix dauh nyei, ninh mbuo nyei longc nyei jauv fai ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei dingc nyei jauv nor, bun cing naaic. Se gorngv jangx mbuo gorngv hnamv mbuo nyei auv, taaih mbuo nqox, se gorngv mbuo yietc nyungc mbuo mv zoux nor, mbuo m'daaih guinh jienv gorngv crazy wuov, m'daaih hnangv juv zuqc ninh dueiv nor, zormv zaaic. Daaih guinh jienv guai yietc liuz daaih hnangv nor, zoux bun mbuo aqc duqv mbuo bieqc hnyouv, zoux bun mbuo mv ceix mbuo nyei jaa. Kuv siou liouh nyei mengh, hnamv ganh dauh hnangv hnamv mbuo cai-doix. E^fe^so 4 zaang 29 yiemc gorngv, maiv dungx bun nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Camv nzunc naaic, mbuo nyei hnyouv hnamv daaih hnangv nor, mbuo gorngv cuotv nzuih nor, gorngv liuz nor mbuo, mv baac mbuo danx jienv wuov dauh nyei oc. Mbuo danx jienv wuov dauh bun ninh nqaengx jienv ninh nyei nzunc naaic, noic mv duqv cuotv aqv. Aa, dangh nor ninh aengx hnamv cuotv zuqc aengx gorngv joux daaih bun mbuo nqaengx jienv mbuo nor, wuov nzunc mbuo aengx qiex jiez. Zoux daaih mingh da'hnangv mbuo nyienz ping pong nor, meih hoic yie, yie hoic meih. Aa, dangh nor yiem naaic daaih nor, yietc joux waac hnangv zoux benx yietc ndui, yietc ndui nyei zoux daaih, mv nzunc naaic mv haih siou mv nzunc aqv. Siou mv nzunc aqv, weic zuqc wuov ndui an jienv wuov, meih siou meih an haaix nzunc aqv. Maiv dungx bun nzuih gorngv cuotv maiv benx waac, kungx gorngv cuotv haih tengx mienh nyei waac, haih ceix ninh qiemx zuqc nyei muangx nyei mienh haih duqv longx. Meih yietc joux kuv waac meih gorngv bun mienh, mienh yietc liuz jangx. Meih yietc joux ciouv nyei waac gorngv bun mienh, mienh yietc liuz jangx. Mv baac mv zuqc ninh jangx naaic, mv zeiz gorngv jangx, ninh aengx qiex jiez meih jienv jangx. Qiex jiez za'gengh bun meih jangx, jangx meih nor, wuov nzunc aqv, gauh aqc deix. Mbuo nzunc baav mbuo qiex jiez ziangh hoc nor, haaix nyungc waac naaic mbuo haih gorngv cuotv. Mv baac yietc nyungc ndie yiem Cong-Mengh Sou ninh bun mbuo gorngv mbuo zuqc doqc. Nyungc ndie doqc naaic yiem wuov Cong-Mengh Sou 15 zaang da'yietv gorngv, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Se gorngv mbuo longc suonc nyei waac mienh gorngv nyei nor, mbuo suonc nyei nor, wuov nzunc aqv, aengx gauh mbuo mv daaih haiz henv, mv daaih haiz nduov hiaangx. Mv zeiz hnangv nor, meih gorngv daaih yie gorngv mingh nor, meih nauc mingh yie nauc daaih nor, wuov nzunc mv siau. Dongh mbuo qiex jiez ziangh hoc, dongh mbuo mv longc hnyouv ziangh hoc, nzunc baav nor mbuo oix lorz ciouv joux joux, mun joux joux, doqc joux joux. Well, hnamv cai-doix. Se gorngv mbuo ndongc naaic hnangv nor nor, jangx mbuo gorngv taux zoux gemh wuov, mbuo mingh taux zoux gemh mbuo mangc gaax, zorqv dauh janx nyei mbuox fai mbuox nor, mbuo seix zorqv mbuo cai-doix nyei mbuox an jienv naaic mbuo oix nyei fai? Mbuo ba'laqc nzorng haic mbuo cai-doix mangc gaax, yie an jienv naaic mbuo haiz ok nyei fai? Se gorngv mbuo haih hnangv nor mingh taux wuov, bun cing gorngv, o, yie haiz feix duqv bun nyei cai-doix yiem naaiv nor, wuov nzunc aqv, bun cing gorngv meih mv maaih kuv siou liouh nyei mengh aqv, weic zuqc meih zungv hnamv meih cai-doix hnangv nor. Meih zungv noic mv duqv ninh aengx bieqc norm dorngx. Mbuo maaih deix nor mbuo jangc dorn nor mbuo gorngv m'sieqv dorn, ba'laqc ngopv haic. Yie haiz gorngv norm ndungv aqv, ngopv haic. Mbuo hiuv duqv, mbuo oix zuqc tengx jangx jienv. Daauh nzunc naaic mbuox bun hiuv. Da'nyeic nzunc naaic mbuox bun jangx. Da'faam, da'feix, da'hmz nzunc ngomv aqv. Weic haaix diuc meih mv zoux naaic? Yie zungv mbuox nzengc meih aqv. Mba'hnoi yie mbuox nzengc meih, nyei hnoi mbuox, a'hnoi mbuox, ih zanc mbuox. Gorngv gau, wuov dauh zungv haiz ndaangc mi'aqv, zanc haiz buo biei nzunc aengx qiex jiez. Mbuo haih hungh hec gorngv duqv nyei. Yie mv jangx, tengx jangx mbuox meih, meih zoux mi'aqv fai? Yie la'kuqv mv jangx mbuox meih zoux nyei fai? Mbuo nyei sienx nyei qiex tengx mbuo mingh duqv daaih gauh go. Nzung mbui ganh nyungc, mienh hemx ganh nyungc, mienh kaatv ganh nyungc, mienh mbuo gorngv mv longx nyei ganh nyungc. Yie gorngv mbuox sieqv dorn, yie naaic hmien beih hoz nyei, mv baac normh zeiv bieqc. Hmien beih hoz mv baac normh zeiv bieqc. Yie mbuox ndaangc, yie mv nyunc, fai yie nyunc mv duqv mienh nauc kaatv naaic. Se gorngv meih mbuox, meih gorngv longx nyei, yie mv bieqc hnyouv fai yie mv haiz nor, meih kaatv daaih gauh fatv haic aqv. Yie normh zeiv zungv huv nyei. Normh zeiv huv nor mv zeiz haiz meih gorngv sienx nyei hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv la'haaix nor, hungh hec bun mbuo corngh laaih gauh tengx duqv mbuo. Meih jiez sin daaih kaatv nauc nauc, wuov nzunc naaiv, naaiv benx nzung mbui daaih maiv maaih nyungc eix leiz bun yie. Yie mbuox m'sieqv dorn, mbuo hnangv hnamv cai-doix benx nyungc kuv siou liouh nyei mengh. Mv daan hnangv nor, mbuo zuqc hnamv hnangv maaih nziaauc doic nor, philia. Mv nyungc hnamv naaiv, mv deix nziaauc doic naaiv caux jangv eros mv fih hnangv oc. Mv nyungc naaiv nziaauc doic dongh mbuo haih sienx hnyouv. Mv nyungc nziaauc doic naaiv dongh mbuo haih bungx hnyouv. Mv nyungc nziaauc doic ninh gorngv mbuo, mbuo yaac mv zeiz gorngv, O, meih mbuox liuz yie daaih yie an jienv Facebook bun lungh ndiev mienh buatc nor. Mv nyungc nziaauc doic bun cing gorngv mbuo sienx hnyouv duqv. Ging-Sou, Cong-Mengh Sou ninh gorngv, 8 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Maaih nziaauc doic zoux hnangv benx loz-gaeng doic, mv baac maaih dauh loz-gaeng doic benx ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo. Bun cing gorngv, se gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv nyei nziaauc doic nor, mbuo zungv mv jangx taux, mbuo zungv mv zuqc nzauh taux, gorngv taux mbuo mv zuqc nzauh taux ninh haih dorh mbuo nyei, dongh mbuo bungx hnyouv nyei mbuox ninh aengx mingh taan bun ziex dauh hiuv. Hnamv hnangv hnamv nziaauc doic. Philia. Mbuo doic naaic maaih ziex nzangh. Maaih deix za'gengh gorngv longx nyei doic, kuv doic. Maaih deix gorngv mbuo hiuv nyei doic. Jangx gorngv acquaintance, mbuo hiuv nyei mienh. Hiuv nyei mienh naaic mv gaengh benx doic. Mbuo haaix dauh mbuo hiuv duqv Mark Zuckerberg nyei? Mbuo longc Facebook mbuo hiuv nyei. Mv baac ninh mv zeiz mbuo doic oc. Meih mbuo hiuv ninh hnangv, ninh weic zuqc ninh mengh. Mbuo faix fim, gorngv nzunc, faix doic weic zuqc mv deix doic naaiv ninh mv zeiz weic oix meih duqv longx. Mv deix doic naaiv ninh mv zeiz weic oix tengx bouh meih. Mv deix doic naaiv ninh mv zeiz weic oix bun meih haih mingh duqv go. Taux meih yietv zoux nyungc daaih nduov mv horpc ninh hnyouv nor, mba'lingc yaac cuotv, mba'ong yaac mbui, duqv yaac mbungh yungc cuotv aqv. Bun cing gorngv naaiv se hnangv yietc norm zaah mbuoqc nor. Zaah mbuoqc naaic meih an jienv maiv nyungc cuotv. Meih yietv ziemx wuom-jorm nor, meih hiuv duqv haaix nyungc mueiz mi'aqv. Yiem jorm nyei qangx nor, meih hiuv duqv haaix nyungc mueiz mi'aqv. Ih jaax nor mbuo mv nangh buatc, loz-hnoi nor yie haiz mienh gorngv nor, zoux maaih deix nor ninh mbuo a'hneiv, mienh ca'bouc fai mienh ndorpc fai mienh mun nor, ninh mbuo hmz se ga'maah nor. Loz-hnoi nor, aengx maaih kang nor yie haiz joux nor ninh gorngv maaih deix haih nzuei ga'mbui nor, nzuei ga'mbui naaic mbuo taux naaiv zoux. Naaiv yaac mv zeiz nzuei, naaiv matv aqv. Naaiv yaac matv aqv. Ninh za'gengh doqc nyei. Weic zuqc mbuo gorngv nzuei ga'mbui ih jaax maaih deix mbuo mv gorngv longc buoz nzuei ga'mbui, mv baac maaih deix naaic mbuo zoux daaih aengx jaa. Maaih deix mbuo zoux weic zuqc mbuo gorngv mbuo nyei kuv doic nor, hnamv hnamv mbuo kuv doic nor, mbuo mv aengx jaa. Mbuo aengx jaa nor wuov nzunc naaiv, naaic bun cing gorngv mbuo mv zeiz zien doic. Mbuo mv nyunc gorngv aengx haih wuih nzuonx. Ih hnoi zoux doic, njang hnoi mbuo zoux hoic. Mbuo zoux mv deix naaiv mbuo tengx duqv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc gorngv, Fu'jueiv aah! Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnangv. Hnamv mienh se oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Nyei nzuih gorngv ndongc haaix longx mv baac maiv yietc deix eix leiz. bun yie zoux cuotv daaih. Mv zeiz gorngv dorng jienv meih hnangv. Yiem pien yaac fih hnangv nyei, bun cing gorngv meih daaih dongh wuov dauh mienh. Bun mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei ei mbuo buatc horpc. Weic zuqc nqemh meih nyei mienh mv longc jienv, meih longc jienv nyei mienh mv nqemh meih. Mbuo zoux hnyungv, mbuo gorngv hnyungv, mbuo buatc horpc naaic gorngv aqv. Dongh nqemh meih nyei mienh naaic mv longc jienv. Dongh longc jienv wuov deix mv nqemh meih. Da'faam, Giduc nyei hnamv, hnangv Giduc nyei hnamv, agape. Agape mv yiemc naaiv, mv joux naaiv, hungh hec bieqc hnyouv mv baac aengx aqc duqv zoux. Weic haaix diuc? Giduc nyei hnamv naaic ninh mbuo maaih, mbuo mv aengx hnamv mienh aengx winh haaix nyungc bun mbuo. Mbuo Giduc nyei hnamv naaic mbuo siev jienv mbuo ganh. Mbuo Giduc mienh nor mbuo oix zuqc hnamv naaic yietc liuz hnamv. Mbuo mangc nzengc deix naaic hnangv nor, mv maaih mueic jieqv, mbuo yaac maaih noic. Naaiv mangc mingh mangc daaih naaiv daaih doix, mv deix naaiv siec nyungc naaiv, ninh mbuo dimv zaangc sou, janx fiev daaih. Mv baac mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to wuov, mbuo mv zuqc mangc. Mbuo nyei dimv zaangc sou daaih doix Ging-Sou. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix mingh taux 17 yiemc ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc oix zuqc duqv, zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yaac yiem maanc sic maaih noic. Yietc zungv deix naaiv doix dongh wuov dimv zaangc sou gorngv ni, agape love. Agape naaic, yie nyei lingc, Yo^han gorngv, yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Ndongc haaix? Yesu ndongc haaix hnamv mbuo? Ninh sung buoz. Ninh sung buoz daic ziepc nzaangc jaax bun mbuo gorngv, yie longc naaiv hnamv mbuo. Mbuo duqv hiuv, mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc hnangv nor zoux se maaih kuv siou liouh nyei mengh. Mbuo ganh oix zuqc bun ginv aqv. Mbuo zoux longx duqv nyei, zoux longx duqv nyei, mv baac mbuo oix zoux daaih maaih kuv siou liouh nyei mengh gauh longx jiex. Mbuo hiuv duqv mbuo hnoi-hnoi zoux nyei sic naaic da'hnangv mbuo aamx jienv zaux mienv aqv. Meih gorngv yietc joux waac, aamx jienv zaux mienv aqv. Meih zoux nyungc, meih aamx jienv zaux mienv aqv. Yietc zaux-mbiec hinc cuotv mbuo nyei maengc, mbuo zoux haaix nyungc? Hinc cuotv mbuo oix nyei nyungc. Janx nor ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo longc, ih zanc nor mv nangc longc aqv, mv baac wuov zanc ninh mbuo longc meih nyei checkbook naaic. Dauh fin-saeng gorngv, se gorngv yie mangc meih checkbook naaic, meih fiev mingh haaix norm dorngx nor, yie bun, yie mangc liuz yie hiuv duqv haaix nyungc jienv bun meih. Zeiz nyei aqv. Haaix nyungc jienv yiem meih maengc naaic, meih longc checkbook meih fiev bieqc haaix nyungc mingh haaix norm dorngx naaic, haaix nyungc gauh jienv bun meih. Mv baac mbuo gorngv, ceng aac, yie nyei maengc daaih, o, ga'naanh gorx, mv benx deix mengh dauh, mv benx. Mbuo hiuv duqv mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh. Se gorngv mbuo yietc benx yietc zungv zuiz-mienh nor, mbuo hiuv duqv mbuo haaix dauh benx jiex maaic sin nyei mienh. Longc duqv haaix dauh benx maaic sin mienh. Mbuo maengc dauh ndongc haaix waaic mv baac mbuo mv ndongc haaix dauh jiex muangx nor, maaic sin nyei mienh. Ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng taux daaih, dorh jienv faaux daaih, mv dauh naaiv baamz zuiz, mbuo zuqc zong daic aqv. Ei Mose nyei leiz mbuo zuqc zong daic aqv. Yesu nor ziouc njaaux jienv ninh gorngv, mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz nor, zong ndaangc maah. Zorqv la'bieiv zong ndaangc maah. Dangh zuov dangh aqv, mienh mingh saa deix, saa deix, saa deix. Liuz buatc dauh jiex muangx ganh nyei mbuo hnangv, maaic sin nyei jiex muangx. Yesu naaic gaax ninh mbuo, ninh mingh nzengc mi'aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, yiem ih hnoi mingh, mv dungx aengx zoux jienv zuiz mingh aqv. Mv dungx baamz jienv zuiz mingh aqv. Yesu gorngv nyei waac gorngv, yiem ih hnoi mingh aqv, meih oix zuqc aengx jiez gorn siou zoux kuv siou liouh nyei mengh aqv. Jiex daaih wuov deix naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mi'aqv. Meih yiem naaiv mingh aqv, meih aengx zoux horpc. Ih hnoi mingh aqv, maiv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh, zoux benx kuv siou liouh nyei mengh mingh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mau nyei jauv, mau nyei dorngx, qiemx zuqc nyei. Ninh maiv hnamv gorngv mbuo haih benx dunh yunh, mv baac ninh hnamv gorngv mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, mbuo zuqc longc za'eix, longc cong-mengh, aengx mbuo zuqc longc nzengc qaqv. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, Yie daaih longc mingh cuotv nyei, mv maaih, mbuo mv haih ganh nyungc. Mbuo lorz ninh. Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, lorz duqv buatc. Haaix dauh oix zoux haaix nyungc, za'gengh longc nzengc hnyouv lorz duqv buatc. Se daaih yie oix bun mbuo duqv jangx taux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mv lauh deix. Mbuo mv lauh deix. Mbuo mv gorngv mv lauh naaic hnangv nor, mv lauh mv baac maaih jaax-zinh nyei. Zeiz nyei hnangv. Mv lauh mv baac zuqc maaih jaax-zinh weic haaix diuc? Weic haaix nor maaih jaax-zinh? Jangx ninh baaux nzung wuov gorngv ziux njang, mbuo gorngv yie longc nzengc hnyouv, gorngv taux hnangv njaih. Mv lauh yaac maaih jaax-zinh weic haaix diuc? Weic zuqc meih, yie, nzunc baav benx yietc buonv Ging-Sou mienh buatc. Mienh buatc yie ndaangc ninh mbuo doqc Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Mienh doqc yie ndaangc ninh mbuo doqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh zorqv ninh ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx taux ninh duqv yietc liuz nyei maengc mv zuqc mietc. Ninh buatc mbuo, mienh doqc mbuo ndaangc ninh mbuo doqc Ging-Sou. Hnangv nor se daaih bun mbuo ginv dongh mbuo zoux nyei hnyouv. Mbuo da'nqaang jangx wuov, da'nyeic Ti^mo^tai 1 zaang 5 yiemc, Da'gux, Lo^itc caux maa, Yu^nitv, ninh mbuo zoux nyei daaih bun ninh mbuo nyei fun, bun ninh mbuo nyei dorn zuotc jienv aengx haih hinc jienv mingh, bun ninh mbuo nyei siou liouh nyei mengh mv haih dangx, siou liouh nyei mengh mv haih ndortv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv duqv za'gengh maaih siou liouh nyei mengh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh dauh. Mbuo daux gaux. Lungh Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih liuz, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih njaaux yie mbuo, meih bun yie mbuo corc maaih qangx. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem naaiv baamh gen mv lauh mv baac yie mbuo ziangh hoc za'gengh mv lauh deix. Baac tov meih ganh zoux gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo gorngv nyei, bun yie mbuo yangh nyei, za'gengh haih hnamv meih, longc nzengc hnamv, longc nzengc hnyouv hnamv, bun yie mbuo yaac hnamv yie mbuo nyei ganh dauh, hnamv yie mbuo muoz-doic, yaac ei Ziouv paaiv daaih zoux nyungc zeiv bun yie mbuo buatc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo longc ziangx qangx, longc ziangx norm qangx, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv muangx nyei mienh oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc.